kmal ungil sils el mo er a rebek el chad el rokui, ak kmal mereng a sulem el tia el taem el kid a kuk mo sebeched el mo dmak er a Kausisechakl. So, ng di ua ikel bek el program, ak tia el obengkek a co-host er a program er a Idung, Joel Toribiong, me a tirka el teru el contributors er a program, a Mister Moses Uludong, me a Mister Jackson Henry, kmal mesaul teru el rubak, me kau e er a Idung, kuk mo sebeched el mo dmak er tia el ngii a belsel. E di ua ikel bek el program, me kede kuk kora nguu el mo meliuekl er kid. Me ak mo kot e mo uldersii el mer kau, Mister Henry. Okay. Me kede kuk kora ngar er ngii sel a kuk ua bla mekedmeklii el soam el share er ngii. Me ke mo kot el nguu el kora nguu el mideklii, me kede kora ngmasech er ngii e meliuekl er tia el program. A urael e kora kau. Okay, thank you, Kambes Kesolei. E kmal ungil sils el mo er kemiu el tedei el rubak. Domes er a news e, excuse me, e ng graduation season er chelechang. Oh, I see. Oi, me ng 122, excuse me, students er a PCC a mla graduate, el olab a degree er tir, me a skills er chelechang el to enter the workforce. The question er chelechang me se how much jobs er a chelsel a Belau can absorb er a tirka kid el graduate, me a dirrek el ngak er a high school graduate, how many will stay back home, e how many a mo er a college, e mo diak lluut el mei. It's a big question. Di tia a uldesuek. Chelechang a domes er tia el out migration e mla diak sebeched el control er ngii. Ng di tiang a mla mo affect er a udoud el tmuu er a SS. The less employees el ngar er a Belau el oureor, the less money goes into SS. Me ng kuk bla create a ta er a problem er a SS. A kumdasu a ta er a issue el ngak a kede omes er ngii a bai telkib el loosen up aika kid el labor laws er kid me el to a foreign workers el replace aike el jobs el empty me a lechub a chad er a Belau a diak el sebechir el mei, a lechub e diak lolai, le te mla mo off island. Me that's another way to save er a SS er kid e. Ak kora omdasu er tiang e, kemiu el rubak el se er a kngar er a Dubai e, solang ak mengedecheduch er a bebil er a rechad el ngar sei, especially tirka kid el workers el ngar sei. E te kmo el uase, kemam a ngar tiang el guest workers, e solang e we comprise of almost 80 to 90% er a population el ngar er a Dubai. I see. In other words, a rechad er a Dubai a minority. Di tia kid a kmal ungil chais er a kuk ungil chisir e. E te kmo se, even though we are minority, tirka el rokui el ngar tia el ureor a they work for us. We are the owners of the mode of production. We own the assets. E solang e kemam a di enjoy a kid el leisure time er kemam. E tirka el rokui el chad el ngar tia el ureor, a diak ki mo er tir le ng a contract er tir a ngar er ngii a timeline er ngii. So, after so many years, either they go back home, a lechub e ki review e approve. So, kumdasu e ng ta er a uldasu me se, ng diak el kired el kora panic a lsekum ng mo ngesonges a labor er kid, bai me de encourage me se, tirke el skilled workers el mei er a Belau, le kede ousbech a skill er tir, el olekiis a economy er kid. On the same time, e te mo help el shore up er a udoud el tmuu er aika kid el SS me a tax revenue el pay er a government er kid, e. So that's one issue. Number two el issue el soak el mesaod er ngii a, tiang a bilechus er a, tia el er a sils el ngklel a Better Business Bureau. Tiang a mle start er a Merikel er a back in the 60s, e ta er a kmal ungil ureor el ng, it's a way to check er a background er a rechad, me a rechad a member er ngii, a lsekum ng ngar er ngii a se kid el kora, ng kora sign el ngar er a medal a tuang er a debo er a obis er tir. E a rechad el mei me se, "Oh, you're a member of Better Business Bureau?" Me se kmal ungil el ngar er ngii a confidence er kemam me se, tia el kombalii a diak el operate in the shadows. Ng kora ikel omart er tir el meruul a business. A uchul ak melekoi er tiang, Ngirmang, ak mo er a tekoi me ng ngar er ngii tia el obis er a Belau. E ngka kid el, tirka kid el chad el foreigners el mei a sebeched el check a background er tir. Make sure a uchei er a lengai a jobs, e te mla nguu a clearance er a Better Business Bureau. Tiang a non-profit organization, e tirke el rokui el member er ngii a pay a dues, let's say 10 bucks a year, di se kid el dues a help el pay er a expense, e tirke el oureor er ngii, e tiang a actually more of it is a voluntary basis. Ng di kmal help el create a sense of trust me a confidence er a rechad el mei er a Belau el me siobai, a rechad el ngar er a outside el mei e apply a ureor. Ng dirrek el mo help er a rechad er aika kid el Foreign Investment Board me se, tirka el chad el apply el me siobai er a Belau, ng ua ngera background er tir. Tirka te clean el chad, ng Ng mo diak sel doubt, sel kora rraureng a mengai. Ta er a uldasu. Ongedei el topic er ngak a, el ng kuk mla er ngii a uldasu a Senate el mo declare a aika kid el vacancy. Me kuk bo er ngii a rurt. Ng di ngak a riurt er a last time e, ng di diak bo kuriurt, ng di soak el kuk di otebedii a uldesuek er a some ideas el bo dousbech er a reform, e mo telkib el tekoi er a Merikel e ng level the playing field. Kede rullii tia el playing field er a election me ng telkib el mo even, e mo ungil er a rebek el chad el remurt. I see. Kuk diak el bo el advantage er a chimong, e disadvantage er a chimong. Me a ta er a uldesuek e Ngirmang a kmo se ng mla mo kired el mo er ngii a debate, se kirel mo er ngii. Ng diak el sebechel ngar er ngii a rurt, e lak dodengei el kmo se ngka el chad a ngerang a kmal standing er ngii, ngka el chad a se, can he take a hit? Can he stand on his two feet e deliver? Se kot. Number two, a lsekum a chad a mo remurt e ng kirel ngar er ngii a platform er ngii. A dochob e ke di remurt el mo dengchokl e merekong. E di kuk di ngar er a salary, you know, nobody can do anything le ka mla nguu a kingall. So, I think ng kirel ngar er ngii a platform er kau. A ongedei, a kumdasu to be fair, e ng diak el kirel a chad el ngar er a obis el endorse er a ta er a candidate. A obeng ta er a chad el remurt. Le ng dirrek el, again, mo diak el fair el mo er tirka el bebil er a candidate. Le lsekum a every candidate a mo melai a endorsement er a rechad er a Olbiil me a lechub e ng president, e ng dirrek el mo, tiang a mo confusing el election. Kirel a rechad el remurt el base er a merit er tir, diak el rurt el base er a endorsement er a ta er a chad. Se ongedei. A ongeuang, a kumdasu e ng mo kired a lsekum a chad a oklalo a media, e ng kirel recuse himself er a media. Tiang e Ngirmang a kmal obis er ngak e ng kmo chimo el buik er a England. Ngak me kmo el uasei, Mister Henry, ngera me ng ngar er ngii a rurt e a ta er a chad a own a media e remurt? Me sei, well, ng tiang a democracy, me sei diak. A England a diak sebechem el remurt er ngii, oklalo a media. Le sel equal time, me a Merikel, e. Le sel equal time a mo diak, a mo diak. Ng kirel a chad el recuse himself, e remurt el diak lousbech a media el kloklel e remurt. In other words, ng sebechel el mo er a media campaign el harau, e ng di kirel equal time to all the candidates, e sei kid e ng mo level a playing field. A kora di mai kid el kmal meta er a ulaol e ng mla er ngii a election a kuk mermang, me a rechad a mo kaidururt. At the end of the day, e ng kirel a voters, clear a conscience er tir, e sengkio el base er a merit er ngii el chad el mo remurt, ng diak el because of undue influence er a media, a lechub e ng sechelil, a lechub e ng ududel, diak el kirel uaisei. E sei kid a tomellii a democracy er kid. Already kid a telemall e ng tirke el betok a chederir a di bo el win, e tirke el mekesai a chederir a di bo el diak a techellir. A kuk di kmal, me aika el uldesuek el kmal meta er a ulaol e kuk te bo er a ta er a topic. Ngera, a le bong. Diak, kora mal, kora sel four el issue, diak, soak el di mo odersii a uldasu el kirel sei kid tirka el tuobed er a skuul. Le sel kumes e chelecha te kmal betok tirka el mo tuobed er a skuul. E kumdasu, kora keisang er ngii te locha mo ngar er a 300, 400 el tirke el graduate er chelecha er a high school me a PCC. Me ng chelecha tirka kid, tirka te mo er, kede oltobed er tir so that te mo training, oldasu er tir el mo er a Merikel, me te obengterir el mei, e kede mla mesterir a skuul, me te mo train el mo soldau. A kora mlat el uasei, ngak a omerang el uasei a Belau a sebechel el mo full employment. Kid a ngar er ngii a enough el ududed, ngar er a savings me a ikel rokui el sebeched el hire er a rebek el chad er a Belau el mesisiich a bedengir el kirir el oureor. E kid a, me ng, a kumdasu e sei tirka el tuobed er a skuul el set aside a udoud el tokuni el a kid a medengei el uasei a 1 million a siliseb er a PGST er a January el mo er a March, el a lmuut a another million a soiseb er chelecha el April el mo er a June. Me ak mo sei, sei kid el udoud a ngar er a 2 million, e tir sebeched el nguu el me de hire er a rebek el ngalek el mla tuobed er a skuul. At least for 3 months. Lsekum ng diak lorael, me a ngak me aikang, e tirke el hire er tir for 3 months. El ngar er a udoud er a private sector me le hire er tir el oureor er a tirke el tuobed er a high school me a college, a PCC, me tirke el ngar er a freshmen el mo er a seniors. El bo loureor, el bo el channel el mo er a ikel ureor el ngii a dousbech, el melai me a kerrekar, a lechub e ng te mo er a private sector, olengeseu er tir a ikel ureor, me bo er ngii a experience er tirka el chad er a mo oureor el ngak a medengei, ngak a di mle ngar er a skuul me a Mindszenty, e oureor er a micro er a Ngemelachel. Ak kmal medengei el uaseng, ng sebechel a chim el ngalek er a high school, freshman, sophomore, junior me a senior, el mo oureor. E a kumdasu ng locha diak el even 1 million a expense er a government. E mla mo er ngii a income er a rechad, e mla mo er ngii a experience er tir, e dirrek el mesterir, te bo mdu el uasei tia klengar er kemam a ki mekerang, a ki mo er a daingak, me a lechub e ki mo oureor. Di sei kid a kuk soak el otobedii el kirel sel tekoi el melekoi. Ia, kora di soam el, ng di ngar er ngii ngike el comedian el mlo mengedecheduch er a rechad er a news er a Washington DC. Se te mla White House. White House Correspondents' team. Me ng uasei kemiu kom mla obes, tirka di campaign e diak loruul a ureor. A chad el campaign a ngii di lolekoi, di chad el mo obes a, sekum diak a rengul er a tekoi el dilung e, kede mla witness er ngii el rokir. A rechad el campaign a ngii di lolekoi, ng di kid a witness er tia el rokir el system er a government er kid a kot a rechad er a Belau, basically. A last 3 years el kam kora urang er kau el uasei ke ngar er a keskelel tia el rokir el dedu. Aike el mle subject el bla detuu er ngii el rokui, a dirkak a chimo er ngii el de complete. Sel kot el kumdasu e ng issue el kired el mo medengelii el rokui a tirka el ngar er a obis er chelechang. Tia el tekoi er a compact. A Belau el rokir a mlo kakedong el mo er a rotunda er a klou el Olbiil. Le ng ua blo domkais er a treasure box. Le ng diak a ta er kid el mle medengei el uasei ngera, sei me kede di mlo rokui el mo. Sei a kumdasu e ng most dangerous el part er a rechad el mle campaign el uasei kemiu a kot, me a rellii a ureor e ng diak de part er ngii. E kid a mle witness er tia el rokir el tekoi. Ak kuk mle soak el mo er sel tekoi er a campaign el ng sel debo er a sel concern er kau el uasei ng diak el kired el ngar er a radio e. Sel llach er a beluu er a Belau a lsekum a TV, tia el TV er kid e a Kambes a mo remurt, e ngii di el candidate a lsekum ng spend er a 1 hour el ngar tiang, e ngii di el candidate a deserve sel 1 hour. Sel llach, ng di mo er a chad el mo. Number two, a Belau a diak a party er ngii. Me a party er a candidate a family er ngii. Unfortunately. I see. Me ngka el rubak a blechoel mengitakl er ngii, a Ngirmang. Ng di el uaisei kid e kede mo medengei el uasei ng kired el set er a platform er a Liberal Party, e either ke run for or ke run against. Le lsekum kede di lmuut el ngar tia kid el osisiu el tekoi el detuu er a chelsel el rokir, e ak di lmuut el oumera el uasei tirke el kiei er a outside a sebechir el mo kakedong a ta er tir a mo senator. Di diak a platform er tir. Te di kuk uasei, e kemiu kom ngerang? Ng diak a chad er a Belau, kiei er a Belau, ng kirel ngar er ngii a omtechei er kemam. You know, se issue el kirel a rechad er a Belau me ng mo focus er ngii el rokir. Ng kuk di mesa kid a soak el touch er ngii sel subject er kau. You know, important sel tekoi er a sengkio, e. Sel ua el party system el, a lechub e ng tia el platform, e. A kuk lak a party, a party ungil el sel obong, e te mla, ng mlo oba aike el rokui el tir a, aike el kora philosophy er tir, me a approach er tir er a economic development, me a tekoi er a education. Omlo siak tel ngike el ua el rechad, e sel lebong e mo ng kirel oltaut er sei kid el. I see. E ng di tia el kuk teletelel a government er kid me a rurt el ngar er ngii a rechad me ngii. Me ng important a ngii a dirrek el kirel incumbent er kid a rechad er a beluu, dirrek el demand er a, e ng aika kid a program. Let's say, for example, kede mo er a tekoi er a minimum wage. Ulekum mle party, ulekum sel mla er a Senate a mle party system. E se, e kede medengei el uasei te kongei er ngii e ng mo er a House, e kede medengei el uasei tirka el 16 el chad er a House, tela er tir a omtok, e tela er tir a oldubech. Me ng diak el chais el kora loruul a tekoi, kede medengei el uasei ng a tirka kid a platform. Tirka kid a Democrat. Me kede di medengei el uasei a lak a platform er ngii, me a lengar er ngii, ng di uasei kau a part er tia el party, e kau a oldubech, omtok. Tia kid el ng osisiu el mo er a rua tax reform, a rua pension plan, social security. Me ng di ng kuk diak sei kid, me ng tia kid a result el kid a ngar er ngii er chelecha el taem. Me kede meringel el try el educate er a rechad el uasei maybe a tobed a betok el information el mo er a rechad er a beluu, they'll be more well informed to make that decision when comes election time. Sei kid a, me ng sei a ultutelel a government er kid. Ng diak kmal ungil e kede melekoi er ngii tia kid a topic el kuk soak el mesaod er ngii. Me ak kmal meketau el omdasu, kemiu a medengei el uasei ak blechoel el melekoi er ngii. Me ng kmal, a kumdasu e ng kmal klou a ultutelel a bo er a sengkio. El a bek el candidate el oterekokl a uldesuir el uasei ngera te mo meruul, e merekong e lmuches, e sel bo el file a candidacy er tir, e te file er ngii. E every year, e require el bek el rak a llach el uasei, ke mo tuobed el ouchais el uasei ngera ke mla remuul, el against aika el tekoi me a. Ng mo kired el rullii sel tia di kea el mekar. Me ng a lak e kede melemolem el ngar tiang, e ngak a kmal oumerang er sei kid el uasei, ng kirel ngar er ngii a chelsang, a politics a di ua ikelesia, di ua economy, di ua a klobak, ng kirel organize. Kid a kmal diak, kid a kmal terrakl a politics er kid. A uchul me kede, e tia tekoi er a Ngebard e ngiluu el mei el sengkio. Me a uchul kede mla mechiseksik, e a remerau a di mengal me a klisiich, me a remeteet me a klisiich, me a ngar er a bab el chad a melemolem ikang, e a rechad er a Belau a di mera el mo chebuul, me a chelebuul a di mera el mo klou er a rechad, e a remekesai el chad, el ngar er a 2, 3 el basent er a rechad, tirka a mo merreder el oba tia el beluu. Me a kumdasu e ng kmal klou a ultutelel a lemeruul er tiang. E dirrek el mla mo taem el reform er tia el election law er kid. For example, ng diak a beluu er a beluulechad, e ak mla check el rokui. El sengkio di ngar er ngii er a national me a state government er a bek el rak, me a bek el buil. Tia, kemiu kom medengei tia el sengkio er aika el state el di terrakl, e berberiid, kired el odak, either di mo obengkel a national election er sei kid el taem, di one time, me a lechub every 2 years e ng kuk di sengkio er a state. Sang le aika el sengkio a omir a rechad. Kede mekiis el mo kesamuru kid me a rebebil er kid me a rechad, me te kuk obriid a beluu, e kede mengud er ngii el ta el rak me a lechub e ng eru el rak, ng edei el rak, me ng kmal meringel sel meterakl a beluu. E ng meterakl a, me ng mo diak a kltarreng, me de kuk mo kakngit, me ng mo meringel a klengar er kid. Sei kid a kmal ta er a kumes e ng kirel el meruul. E chimo er a tekoi el kumes er ngii, se ng ungil derellii, bo el mandatory a sengkio. Sel ke require el ka, ke citizen, ke require el mo sengkio. A lsekum ng diak e ng mesul a ngklem. E tiang a mla ngar er ngii er a Australia, mla ngar er ngii er a Fiji, e kmal ungil e ng almost 99% er a rechad a mo sengkio. E a lsekum ng diak msengkio, ng mesul a ngklem, e tia kid a ta er a uchul. Kmal di ta el sils er a chelsel a eua el rak el bo msengkio. E tia a kot el klou el ngerachel er a kau el chad, le ke di sengkio er a chad, e tirka a mo melib a llach, e rurt a klengar er kau el eua el rak. Me ng ngerachel er a buai el kirem el rullii. E a lsekum ng diak mrullii, e ng kirel a next election, e ng mesul a ngklem, mo diak msengkio. E dirrek el kid a medengei el uasei, el chelecha el sils e a betok er a rechad er a Belau a kiei er a outside er a Belau. Let's face it, ng uaisei. Me a revoters er a outside er a Belau a di kmeed el ua klungar er a ngar er a Belau, me a lechub e ng betok er a ngar er a Belau. Bo de require er ngii el uasei, kiriu el harau a fee. Kede mo er a sei processing fees, sel expense er a meruul aika el babier el uldurokl el mo er tir. O, e bo harau el $100 er a year, 200 telang, e a lsekum ng diak mharau er sei, e ng mesul a ngklem. A government a mo oureor er a expense er ngii, el process er tia el sengkio er kau. E le ak medengei, e kemiu el rubak el uasei, e le kid tia el di ngar er a online a, almost everything el doruul er chelecha el sils. Ngera me ng diak a sebechel el sengkio online tirke el ngar er a outside? Ng diak me a klou el expense tia el process er a absentee e sel delebong, e me kede mo mengiil kuk 7 days. Ng diak el make sense. E tirka ngar er ngii a number er tir a password, ng diak sel di mo sei kid e sengkio, e ng register. E lak medengei a sengkio er a beluulechad, e lak ke di mo el di press a button e kede sengkio. Me ng kid el bebil er a tekoi el kumes e ng kmal klou a ultutelel, ng mo kired el reform er tia kid el election law er kid. Me a ta er a kmal klou a ultutelel a uasei sel register, e ng residency ke require kau. Tirka el chad el ngar er a outside, bo lsebeched el rullii se ke register sel belual a delam, me a lechub e sel beluu el kau a ngar er a rengum me a bdelum, el uasei ke chad er ngii. Ng di ngar sei kid el register me lak de ua el sel kede kmal mo a rodech er tia kid el registration er a rechad. Me ng dirrek el ta er a problem me aika kid a kmal bla domes er aika el merekong el okeuid el rak er sel dekot el mo sengkio el merelang. Ng mla mo kired el reform er ngii. Sei kid a uasei, ng mla mo kired el reform er a election system er kid. A mera el tekoi, kid a tia, kid a di ngar er a nation building mode, e Joel, me ng kmal betok a kired el mengetmokl. Di ta er a se kid el party system a uchul me ng ungil, a party a omes er kau, e dirrek el sebechel a party el mo raise a udoud el mo pay er a expense er a campaign er kau. Me kuk diak el di tirke el betok a ududir a mo remurt. A election, sei kid el party, el a Merikel a uaisei, a party a raise a udoud el mo er a candidate er tir. A Obama a ulekong, tirke el di mla er a online e raise a udoud in the Di $1, me a $2. $1, $1, e hundreds of millions of dollars. Me a Obama a dimlak el spend chimo el cents er a pocket er ngii. Ng sei kid a ta er a mo help me se, it's not the money that puts you in the office. Ng sel platform er kau, me a endorsement er a party, me a omerurt er ngii, sei kid a otunga er a obis. Aikel, tiang el tekoi er a sengkio sel kede omes le ng, let's say, 10,000 a re voters el ngar er a Belau. E sebechem el mecherar a one el lilu el ralm, soda. Ngar er a dollars a dollar er a lek, for example. That's $10,000. Remuul a sandwich, el tuna sandwich. Se, merekong e nguu el mekeliik tia el Belau el rokir. Ng diak a, me ng beot, sel lsekum ng ngar er ngii a resources er kau. E merekong e ng beot er kau a di rullii sei kid el. Me ke di reach er a every voter's stomach all around Palau. Aika. Ng beot, me se, so, ng sebechel aika el, so, you know, tia el, aika el democratically elected government, tia kid a kot el ungil form of government, e. But it does not come without its flaws. Okay, ng ngar er ngii a kuk on the other side. E sel sebeched el mo nguu el mei manipulate, especially when you have the means, financial resources er kau, a lechub e ng resources er kau er a media, no. So, ng kired el, as also voters, e ng dirrek el kired el kmal mo ungil bedengei. Plus, a beluu a, so, aikang a kirel ngar er a chelsel a beluu, ngar er ngii. Okay? Ng kired el di mo klekar er ngii. So, a beluu in a society, in a democratic society, a kirel kuk ngar er ngii a institutions el ua el check a power er tirka kid. Me ng kired el mengeluolu el ua ikei. Example a uasei, a news media. Kede mengeluolu me a re columnist, for example, le te kuk aikang. Me ng mo chetim a idea er tir, ng di tirkei a kuk, in a democratic system, te check er a ikei kid el powers, er a ikei el kuk ngar er a chelsel a, you know, a rokui, school, academia, church, aikei kid el rokui. So, aikei a meklou a ultutelel el ngar er a chelsel tia el democracy, el control aikei kid. Otherwise, Mister Henry, a lsekum ng diak e ng sebechel a chad el di nguu a million dollar el mer tiang, e merekong e, you know, influence a rokui el tekoi. E merekong e gain an upper hand, e sel lesiseb er a government, whether e ng ngii me a lechub e ng crony, e tirke el chad el oderchelir, te ngar er a ngii tir el olsiseb er tir a government, e ngii a ngar er ngii el oba okul a lease. I see. Oi, kltukl. This can also happen el mo er a resechelid el ngar er a outside. Me kid a rechad er a Belau el di ngar er a chelsel a beluu er a Belau, uaisei kid. E kid a, you know, I see. Tekoi er a sengkio a uchul me ng kot el important a tekoi er a sengkio. I see. Me a citizenry a bo el understand the issues. E ngar er a level bek el chad, me a government a kirel medengelii sei kid. Ng diak el sebechel a government el kuk di, a re leaders er kid el kuk ngar er ngii a personal, a kuk osengir a tekoi, e merekong e mutek a, me a lechub e turn the other cheek away from a other ngerang el ngar er ngii er a chelsel a beluu. Ng uaisei, a uchul me a kumdasu el uaseng, a diak a kora kmal ultebedii a issue el uaseng, ng kirel ngar er ngii a platform er kau er a uchei er a omdeclare. E le kumes er a Congress er kid me a leaders er kid er chelechang e ng diak a platform er ngii, te di ousbech er tia el authority er tir el mengaiu a beluu. For example, a priority er Belau er chelecha el sils a kerrekerengem me a delengcheklem me a lechauang. Se, ia, reason e a rengalek er Belau a kaitotobed er a kerrekerengem me a delengcheklem a lemei me a $6, a lemei me a suker er kau a ngar er a $6. Just imagine that. A kerrekerengem a $3.50. Imagine that. E sel lebo el mechesang a government el mesaod er tir, e te appropriate a udoud el mo er a bai er a Saipan. Te appropriate a udoud el mo er a Olympic er a Marshall. Te supplement a urerir. E diak a, di te supplement er tir. E diak a A kora cheldecheduch el dorrenges er ngii, ng mekngit a rengrir a remechebuul. E a kede mo er sel, kede ngar sei kid el kumes er tia el subsidy el ultebedii. You know, ng eou er a, se ng eou er a kerrekerengem, ng eou er a delengcheklem. Ng eou er a amount er a run el mo ousbech er ngii, e. Me a kuk kora tia kid a example er a. Kede nguu el mo er a Henry Jackson. Di ngii me a Siri me a ngelekel. E tutau, e ngka el rubak a mekiis el tuobed el mo oureor. Me a uses er tir a kmal limited el mo er sel lengar er a blai. E sel a kemum el mei er a ikel delengchokl er a Tngerong. Ngar er ngii a kmeed el 12 el ngalek. Tia el obengterir a demerir. E ngar er a skuul e kekerei a kerrekerengir tia kid el minimum. At the end of the day, a ralm el ousbech er ngii sel one el blil a betok er a ralm el ousbech er ngii a diak er a ta el sandei. Me tirkei a takai a lmir, e a ungil besrir a iasu a lmir. Ngar er ngii a chimo el example el rirellii a, tia kid el osisiu el policy el rirellii er a bekord el 24 el rak er a mla me mong. Sum kousbech a dengki el mo lmuut er a ngar er a 600 kilowatt, e ng iasui. E a mo ousbech er ngii el takai, mo takai. Se me subsidy er a government. Me se er a letobed a ochur, ak kmal remember a former Vice President, Miss Antonio Bells. Se er a letobed a ochur, ng mle chairman a uaisei el meeting, ngike el kot el mle iasui a dengki er ngii el chad er a Belau, a Chief Justice Ngiraklsou. Le ng mekiis er a 8 o'clock er a tutau el kudmeklii, off er a blil e mo oureor e mechesang, ng di oureor el mo 9 o'clock er a klebesei. Me sel lorael el mei er a blil, ng di mle melechong, e sel obiu a mekiis a tutau el kudmeklii merael, me ngii a kot el kesai a dengki el lousbech el chad er a Belau, e kot el ngar er bab a ududel el chad er a Belau. Dart el telael. Oi. A kulekoi er ngii a uasei, ng diak bo le sit down e bo lorael a klsbengir el smodii a ungil el mo er a rechad er a Belau, el rokui a kmal right now ng diak. Me ng, a mad er se kid el uldasu el ngak a uasei, ngera me a Belau a, el omngar er a cheldecheduch el buai, e ng diak a ta el bo desiseb er ngii a rechad er a Belau. Te di ngar er a lekong, uasei, bo lemeklou a rengmiu, aki mo smiik a ngerang. Ng di, tia el daily life er kau, bek el tutau, bek el on er a ralm. E even though kulebal mlat er a mlim, e te charge er kau er sel mem, e as if kulousbech er ngii el ngar er a benjo. Me a sugar er kau a kuk ta er a mem, e even though ke milubs a delemelem el rik. Ng diak a chad el sit down e figure out aika el uasei, kede mekerang e rullii a klengar er a Belau me ng mo lively. E sel kumtab er a rechad er a Belau a kmal di berusi el rokui. I see. Kede mo er sel lolekoi er ngii a ngka er a tekoi er a graduation. Maybe how these kids will live, will live. I see. Kuk di mo er sei kid. You know, sel, tilai, er a idung a dirrek el, tia el tekoi er a subsidy, e. Ngak dirrek el kmal oumera tia el molekoi er ngii el aika el subsidy a, ng diak kudengei el uasei ngera uchul me te ousbech er tia el gallons, use, water consumption, el decide er a subsidy el mo er a rechad er a beluu. Ke kmal mla ungil el meketeklii el uasei tiang a diak loureor, le a rungil beserir a bai tia kirir el help er tia el bring er tirke el chad el tir a kmal ngar er a metacherbesul el delengchokl el mei er a, that's how a kuk osengek er a government a kirel omes er ngii el uaisei kid. El a tia el subsidy el a lsekum ke ousbech er a ralm, el a sel subsidy el ngar tia kid el supplemental budget a ke subsidize up to 2,500 gallons for water. Se di mo er Oreor me a Irrai. A wastewater a up to 2,000 gallons. El a ke mla ungil el ochotii a family le ng kid a, aika el family a rechad er a Belau a dirrek el ngar er ngii a betok a family, betok a rechad el ngar er a chelsel. Sei kid el subsidy a diak el base er a income level. Base er a water consumption. Ng diak kudengei el uasei, se mle rational er ngii, ng tekoi er a olisechakl er a rechad el uasei, bo mongereomel a ralm. Ng di ng diak dobo sei kid el mo decide er a uasei, ngkang a deserve er a subsidy, me ngkang a diak. Ng kmal off. Mle kirir nguu a income level er a delengchokl el mo decide er a, le a family of six a klou a ta er a klou a ousbechel er a family of three. I see. Oi. Me ng kirel, me sei kid a bai decide er a uasei, tirka el family of six el kmal ngar er a techerbesul el delengchokl a kirel bai klou a ngeso el mo er tir. Tirke el diak a rechad el ngar. E tia kid a beot a dolterekokl er ngii, le kede nguu a ildisel a rechad el uasei a lsekum ng uaisei el betik er ngii a ngka el rubak el chad er a uchul, el ultebedii el uasei a lsekum te teuang el chad me a bechil me a teru el ngelekir, e ng 35,000. Me a lsekum te kuk di mo er a ngalek e 25,000. Me a lsekum te ko di mo el couple, e ng ngar er a 20,000. Me kede nguu sei kid, e kid a household er a Belau a ngar er a 5,000. Me a lebeot a bo dosiik er a rechad el uasei, tela el chad er a Belau a ruebet er a ngera el scale. 10,000. O. Te dosiik er ngii a beot. O, me ng kmal beot a dosiik er ngii, le kede omes er tir, e merekong, e rullii sei kid, e subsidize, e sebechem el subsidize el oeak a coupon el udoud. El uasei ng mesa tirka kid, kuk, me di nguu sei kid, sel bo leharau a dengki er ngii me a lechub e ng ralm er ngii, ng di bo leharau er ngii. Me ng kuk diak de mesang er tirka kid el osiik, el uasei, me a tela el consumer, tela el ralm me aika el, sei kid a, e merekong. Kid a el with er a tekoi el tabesul, e. I mean, ngar er ngii a equal me a fairness, okay? Me a equitable. Equitable, okay? Ng di, kid a di obas el uasei, a lsekum ng 10% e ng rokui el chad a 10%. Ng di a sei a diak el equitable. A 10% er kau, a diak el osisiu me a 10%. Ng di somehow a government a omes el uasei, ng kirel tabesul me a rebek el chad. A tabesul a diak el bo el address er a issue er kid a, ng kirel equity. Kid a diak el tabesul a klalo. Uaisei. Uaisei, uaisei. Ng diak, el a di, el ngar er a tekoi er a ralm, ngar er ngii a kngiluu a babier er a chimo el rubak me a lemekngit a renguk er ngii, me ng diak kulekoi er a ngklel e ng locha orrenges er chelechang. A bill er ngii a tia el mlo merek el buil, a $118, a ralm me a wastewater me a ralm. E chelecha el buil, e ng mla nguu a bill er ngii el $185. Ng ngar er ngii a increase er a $67. E ngka a mla retire el chad e bul, me aika me ng kmal uasei tiang a kmal meringel tekoi. E me a delengcheklek me a kumes me ng uaisei, ng mla nguu a sebechekl a cheral a dengki me a ralm, especially a ralm, ng kmal diak el make sense, tia el, something has to be done. Ak kmal olengit er a rechad er a beluu er a Belau, bo mstudy tia me subii e mrellii tia el mo ungil e ng kmal klou el chelebuul, e a ralm, kemiu a locha medengei. A ralm a number 36 el human right er a beluulechad. A ralm a ngar er ngii a llemeltel a rechad er a beluu, a UN a mla metik er ngii el uasei, a ralm a kot el klou el tekoi. Me ng diak mederellii a ralm el mo free kung, mo mimokl el harau er ngii. Ng di sei kid el expense er a tia el bai a harau er ngii, me a expense er tia el mekngit el ralm el mo tuobed a harau er ngii. Ng di ua ikel lolekoi a former senator Joshua Kusibak a krengesii el uasei, ngera me a ralm a mla mei a harau er ngii, e a kuk bo ltobed me a kikiok el mo me ak dirrek el harau er ngii. Blo te, kmal beot a de cost out er tiang, e mo tebedii el uasei, sel bo mtak el oureor me a ikel rokui el expense er a bai me a ureor me ng telang, me sei kid, e assess er a cost er tia kid el tekoi er a ureor er a obis me a ikel rokui. Ng di de release er a ralm el me tmuu, e tia ngar er a eanged, ngar er a chelid el mei, el mo free. Le ng llemelted. Sei kid a kumes er ngii, ng kmal klou a ultutelel a domes er ngii. A question a kmo sei, so 10% tax on water, me a power er a PPUC. Sei ng mla er ngii el mei, sei ng mo ngerang, to me, I'm still confused. El a, tia el beches el system, a PGST, goods and services. Me ak nguu a bill er ngak er a dengki el mei, sel dengki el kumechar er ngii, goods and services. Me sel PGST, aika ng diak el service, tia ng diak el service el mei er ngak me ak harau er ngii el lolir a dengki er ngak. Le ng dimlak el ngar er a dengki el mei me kulab. Aika, ng service er tir e te nguu a dengki el mei on er ngii, e service er kau er a electricity me ke pay er ngii. Me a ngera me ke pay er ngii el mo merek e lmuut el pay er a 10%. Oh, so which, ngera er ngii a goods, ngera er ngii a services. E ka de bo er tir, e tia, aika di dul klokled. Tia kombalii er kid el klokled. Ngera me ke harau a tax er a klokled el tekoi, ikel di klebelung el tekoi er a beluulechad. Ng di me, kom kmal di omes er tia el supplemental budget, e. Se mle ngar er a $2 million. Sel subsidy, sel klukek a subsidy el tilobed el mo er tia el 2005, tia el ngii el beches el water and wastewater rates, a se $200,000, e. I'm telling you, se mle sebechir el double er ngii, e ng ulosungir a chelsel e expand er ngii. O, me ng aikang a di mo er a sel ureor, mla er ngii el Olbiil er a Kelulau, ngike el uasei, thanks but no thanks. Thanks but no thanks. You know, Olbiil er a Kelulau a ngilai a ngar. Uaisei. Ng tang a chebuul. Tang a chebuul. Tia el administrative, aika el ureor er a Olbiil er a Kelulau, every, almost every budget year e te ongasech a ududir. A lechub e ng tirka kid el chad el mera el, sel ongerang er a Facebook, me a rebek el chad sel, te mei el uasei, tia el bill er ngak a ngerang. Ngii a mla er ngii a ureor el kirel a subsidy le te uasei, a president a dilu el uasei, di lorael el oltirakl a llach, sel full cost recovery. Me a mlo rael, e merekong e a leadership bo losiik a losebechakl er tir, loba a relief, whether ng subsidy, me a lechub ng ngerang ngklel. Sei a dimlak bo lto. Te di rirellii a 200,000, me ak uasei, kede mera el chebuul, e tiang a kmal mle sebechir el nguu el ongesechii, mo half a million dollars. E merekong e expand er ngii el mo er a rebetok el chad. Suubii el mo ungil. E suubii el mo ungil. Di ngike el kora, kede kora di nguu el mecherei, e uasei mecherei bo lemerek, bo lak a cherrodech er ngii, kuk te bo er a uchul me ng diak el sebechel aika el tekoi el mo ungil. I see. I see. Ngak e Kambes. Kede mesaod er ngii ngak a rebebil er a taem ak kora mo mla, ak kora mla mo mechas a renguk er ngak, ak mla mo renguk aika urerek. Me a rebebil er a taem ak mo mechesang el omdasu. E mo diak mechiuaiu. Me tia kid a kmal kulsuub er ngii er chelecha el ta el sandei. Se er a dekot el soiseb er a government, el administration. Ak kora mle kirel Leslie ak uasei, sel mlo merek el administration a mengebuul tia el government el olengeseu er a rechad er a Belau. E sei kid el mei er chelechang me a eru el rak, me a edei el rak, a tia el ulai. Me ak umes er a government er kid e ng kmal speedo, me ng betok a tekoi el bla ledung, di diak bo el tekoi kid a di meleketek e di merael. For example, se er a dosaod er a digital residency. Me a diak mobes. Sel digital residency, se er a lengar er a omesubel, e te dilu er kid el rokui el uasei ng ngar er ngii a kmeed el ta el miliol el chad el ngar er a kmo ngker. Sel tiang mo tekoi. Don't forget that. Sei kid a ulemuchel er ngii er a news, me sei kid a nguu a ngar er a okedei el miliol er a overnight. Kede di ulebangel el mo el kora medelang. Le kede nguu a crypto el nguu el. Lak el bo er ngii me te mesul a crypto. Dokedekii a digital, e kid a mo mechesang el mesaod er a crypto. Kede kuk mlo er a crypto el mo er a rengud el mo lotobed a 100,000. Don't forget, kede mle appropriate er a 100,000 el mo er ngii kid el chad el ulterau er a crypto er kid. Me kede ngar er ngii el mo dikea dodengei a tekled me te kuk nguu a minimum wage el nguu. So one after another. E merael el mei er a compact. A di chimo el part er tia el rokui el deal el dimlak louchais er ngii el mer kid a compact. Te kuk bai ulelsongeb er ngii el mo elii e. Me ak mo simbai er tirka el rokui el chad el uasei kemiu, se er a omkot el nguu tia el government el mer chelechang, a di chimo el tekoi el rirellii el mer kemam a re consumer er a rechad er a Belau el rokui a PGST. Dirrek el mulebal mengeblad er kemam, kom dilu el uasei, a lsekum a klalo a mei er a Ngemelachel a wholesaler a mecherar. E by the time el bo er a stoa er a Ngardmau ng mla mo iasu. That was not true at all. Le obo er a Ngardmau ng diak a chad el mecherar a klalo er a blil a Surangel $20, e olterau er ngii el $18. It doesn't work that way. Ng mo $25. E a debong a term el lousbech er ngii a diak el PGST. Price increase. Le tia mla mo takai, a cheluch me ng takai, me a ralm me ng takai, me a tax me ng takai, me a rokui. E kid a diak dosaod er tia kid el dosaod er ngii el rokui. E uasei, kom medengei el uasei chelecha el quarter e kede siliukii a $4 million. Oh, how sweet it is. Kom medengei el uasei ikel $4 million a oblem ngar er kemam. Kemiu el dilu er kemam a, kemam a priority er tia el society. Le ng dirkak a udoud el beskid a compact, dirkak a udoud el beskid a digital, dirkak a udoud el beskid a crypto, a udoud el ngar er a government el ongedecheduch, a ududed el, ngak a kmal di, a uchul e kuk se ng soak el kora bo smecher, a kucherai el melek el iced tea me ng tuobed a PGST er ngii. Me a bo er a stoa el mo er a mle melbuuch me ng tuobed a PGST er ngii. Me a bo er a kora el tamam me ng tuobed a PGST. No wonder a government a make more money. I see. E lak de mla mei er a compact. Ng diak, me kede ngar er isei kid e tir a hire a chad er a Merikel el mo director. Alii, ng dirkak a chad el answer er kid, me a dirkak a chad el subedii a rechad er a Belau el uasei, ngka el buik ng mla er ker el mei. Te kora di nguu el mo er sei kid me kede mo mechesang e te dokedekii el nguu a compact. E lak dok ngar er a compact. E lak dok ngar er a compact e mla bes el ngka el buik el diak lodengei el uasei, ngka ng CIA er a Merikel, ng friend er a rebuik er a Belau el ngar er a Merikel, who is he? A kumdasu tirka el merreder er kid a di meruul er tiang so that kede mechesang el mesaod. Ng di ulekum te obengked el ngar er a ikel rokui el basio el de ngar er ngii, ng diak a chad el happy. At this time, ng diak a chad er a Belau el happy er a delengcheklel el kerrekerngel a auanai er a delengcheklel. Ak kuk di mo sei kid e. Me ke mle touch er a, so, sel digital residency, e, up until April, e a udoud el mla soiseb er ngii, a ikel bla doterau, kede mla issue a digital ID card, a over $650,000. tia kid a point er ngak. Sel tuobed er tia el supplemental budget, se actually ng se mlo rider er a sel bill er a rullii me ng a lsekum ng beches el tirkang a, let's say for example, a Surangel a lmuut el win er a election me ng mong, e tirke el minister sel ngii a lmuut el mo er a Olbiil er a Kelulau te approve er tir, ng diak di lolemolem el 8 years, ng diak a approval. So sei kid a llach. 600 some, let's say $600,000, e. El a te mo meruul a supplemental, e nguu a 100,000, el nguu, msa ngar er ngii a Olbiil a mo budget a aika. Me ng uase tia di soiseb a rechad er a Olbiil a orreched el nguu a 100,000 er ngii. Sei a sel 100,000 er sei, a sei one six, e. Er sel udoud. Tiang a klou, tiang a ngar er a 16%. Er sel udoud. Ng kmal klou. Me ng a rechad er a Belau a dilus. O, e le ng di soiseb a udoud, a rechad er a Olbiil a sel bo denguu, kuk denguu el er a budget er kid. E meruul ngii a mo er ngii a subsidy, e diak lotobedii tia el udoud el mo address aika el tekoi er a techellel el besul a drug. Tirka kid el di omondai er chelechang. Ng sel oba er a stoang a rechad a mesa e address el uasei. Ng locha el di kulekoi me lenguu tia el tekingek el nguu el mo er a TV, a lechub el nguu el send er ngii el bo er a press conference el oker er ngii. Ng genuine aika el mondai er a rechad er a beluu. Diak a sebeched el expect er a rechad er a beluu el uasei. Tirkang a bai kirel a leadership el me tuobed e mo ungil smaod aika el tekoi el mo er a. I see. Sei kid a tekoi. El a, ngak a kora di ngar er ngii a issue er ngak el ak mla er a sel rotunda er a Olbiil er a Kelulau er a elii. Me ng mla er ngii a initialing. So a initialing a te di mle initial, ng dimlak el sign. E se ua el kora cheldecheduch a uasei, sel final agreement a dimlak a ikel, tirke el chad er a llach a ulureor er ngii, a ikel language er ngii, e. El mo, e ua sel night before er a elii el blo el initial er ngii. E merekong e te mla kaikets er a ikel fine details or whatever. A ikei kid a blo el agree er ngii. A uchul me ng mlo, so, te mlo initial er ngii. El a initial, sel bo el initial a belkul a sei. Initial er ngii, e merekong sei kid el, ikei kid el final detail el blo el agree er ngii, a lsend er sei kid el mo er a Merikel. El mo through sel process er tir. So by the time el sel sebechek el mo er a New Zealand, a Papua New Guinea er a next week, sel, o, sei kid. E merekong e ngii a te mla, a Rengebard a mla confirm a rokui el tekoi, me ng te mo sign er ngii. So sei kid a kakerous er sel sign er a PNG, me a initialing er a Belau. Ambassador Yun er a elii a uasei, kede oba el mo er a PNG sign er ngii, le ng soad el, let's be straightforward. Ng soad el olecholt er tia el agreement el mo er a beluulechad el uasei, tia kid a ki bla mekedmeklii. Me ng tekoi el oba el mengai kmalk er ngii sel kumes, sel te mo er sei, oba el olecholt er ngii. Anyway, ng di tia el, te mlo meketeklii, e tia kid a kuk osengek er ngii. Tia kid el sel ulsaod er ngii a ng kora mlo ungil smodii me ng, you know, tia ng mle lmuut er a elii el bo el initial er ngii a kora sel losaod er ngii ng kora bleketakl a rokui el tekoi, e le ng ochur a di bla dodengei. Me ng kede mle medengei el okiu a ngodech el rolel, e ng dimlak lokiu a official channel er a government el mei. Kede iluiu er a news er a Ngebard, e merekong me a lemei er a Belau, e merekong e kid a kuk kmal share er a beluu er a Belau. Di sel ulsaod er ngii a uasei, $890 million, e kede front load er ngii. Okay? Ngar er ngii a short term, mid term, me a long term. Sei kid a ua el kora a bla approach er tir me tia el agreement er a compact a ua el blo el address er sei kid. So in the short term, e te front load er ngii. For example, tia el $890 million, first year e ng $90 million, e. 92 million, sel 2 million a ileakl, sei sel kirel el udoud er a compact el bo dolai er ngii er chelechang a lsekum kede di melemolem el ngar tia el beches el compact. Di lsekum tia el beches el compact a mo oureor er a October 1, e kede nguu a $90 million, lodekial sel $2 million, mo 92. Sel $90 million, a obengkel sei a $50 million el for the next two fiscal years, e ng tuobed, ng cherrungel a $100, 100 million. E se tuobed el mo er a investment, trust fund. O, so sei kid. E merekong e a 30, e ngii a ngar er ngii a $30 million, el $40 million. A 20 million a mo er a orretel a government, a 10 million a mo er a loan, a 5 million a mo er a infrastructure maintenance fund, me a another 5 million a mo er a infrastructure. So mo dmak a 40 million. So sei kid for the next 20 years. El a obengkel sei a president a millekoi el uasei. So, tiang a diak el index to inflation. A lsekum ng ngar er ngii a inflation, e ng diak. Ng di what they did a uasei, every year, el a tekoi er a kildmeklii me a ngiluu a average, me ng every year, e sel $20 million el tuobed el mo er a tuobed a direct economic assistance. A le add er a 2% er ngii. So, me a lsekum ng 2% er a 20 million a $400,000. So, every year, mo tuobed el mo $20,400,000. E a kuk next year me ng uaisei kid. Me tia sel lorael at the end of the 20th year, e mla mo ngar er a 29 million, tela. Ng osisiu el mo er sel 5% el mo er a maintenance fund, me a 5% el mo er a aika kid el infrastructure. El a sel ta er a bla el highlight er ngii a uasei, sel fiscal cliff, meaning ng uasei, at the end of the 20, sel end er a term er a compact, e ng mla mo diak a agreement, me chelechang a Belau, chelechang a di mo mekimed el di mo diak a ngodech el ng uasei, se mla mesuld el mo diak. Belkul a uasei, sel as long a Merikel a ngar er a Belau, e ng ngar er ngii, ng locha diak el lmuut, tekoi er a losaod er ngii el uasei, ng locha diak el lmuut el negotiation el mo aika kid el mla er ngii er a ongerung er a 2009, me chelecha el 2023. Belkul a uasei, sel compact, tia kid el compact el merael mei, a ua bla el kedmeklii sei kid el ngar er ngii a agreement er a Merikel me aika el uasei, sel bo lemerek, e merekong e ng di ngar er ngii. A Merikel a lsekum a melemolem el ngar er a Belau, me a Belau a di melemolem el ngar er ngii. Belkul a uasei, ng locha diak a bo er ngii a kmo negotiate, kede locha di mo initial, kede sign. E merekong e ngii a lmuut er ngii. Me a lsekum kede mlo merek el ngar er a $20 million a dulusbech er a bek el rak el government er kid, e kede start er a $20 million, e kede start er a zero. So, sei kid a ua el kora, e ngii a dirrek el ngar er ngii a ikel bebil er a telengtengil, el tir a mlo mesaod. Ua, for example, sel ngar er ngii a, el a kid a every year, e ng diak, every year e ng ngar er ngii a two times el ngar er ngii a JCM committee meeting. Mo every year e ng ngar er ngii a meeting sel economic advisory consultation. Consultation. Belau me a Merikel a mo er ngii. E se important el mle kirel ng ua lemdak el ngar er ngii a previous compact, me chelechang ng mo sebeched el ousbech er sei kid, e kid me a Merikel a dedu el mo basis er a, you know, ua kuk omes er a klisichel a economy er kid, e me a discussion er kid me a Merikel. So, ng betok aika kid el issue. E aika dirrek el tilobed sel memorandum of understanding, a kumdasu e elii ng Idris ba. E kede mlo ngiluu a copy er ngii le ng right er se er a lebo el brief er a rechad er a Olbiil. E tir a, sei kid a for the first time, e tir a release er ngii el mo er a rechad er a Olbiil, e ngii a copy, of course, a circulate er ngii me kede mlo nguu. Di kuk kora uasei, sel tekoi er a MOU a kora diak a sensitive el tekoi er a chelsel, e. Me ak kora sei. E te mle sign er a January 10, me ak sei tiang a mle sebechir a di mle uchei e kom bo tobedii kuk me ng diak a mondai. Di chelecha, okay, so, sei kid a, so, where are we now, kid a rechad er a Belau er chelechang? Chelecha el taem, e a re senators a apparently ng ngar er ngii a diak el sorir. Me ng dimlak el ngar sel briefing er a tutau er a elii. Elii. And it, of course, te dirrek el uasei, ng dirrek el mla er ngii a public hearing el obengterir a rechad er a rubekul Belau el ngar er ngii a bill er a mla er sei. Me ng di sei kid er a kuk kebesengei er a 4 el klok er a ngar er ngii a signing ceremony, me ng dimlak el mei. Dirkak a tobed a rechad er a Olbiil er a Kelulau el uasei ngera me ng kmal el mle uasei, ng di kuk dorrenges a uasei ng ua el kora di ulerreked a rokui el tekoi. Dimlak a tekoi el mo er tir el mo ulebongel el te meremang a rechad er a Merikel, e merekong tir a ngmai el mesterir. Me te kora mlo feel el uasei, e kemam a ki mla er ker er a uchelel a taem el mei, me aki kom kuk di ngoi kemam el mei, me kemam e uasei, me te kora sain e mla mo merek a rokui. E kora sei kid a. Ia, kmo sei. A le clear tia kid el part er ngii el a Belau a uchul me ng mlo seven times el debo er a referendum. A Merikel a dimlak el ngii el amend er a di telkib er a compact. Dimlak el kengei. Kid a bai mlo amend er a kempo er kid el accommodate er tia el deal. Me a question er ngak a uasei, ng sebechel a administration me a Merikel amend er a compact? Di diak a referendum er a beluu er a Belau. Le compact a uase every 15 years, e kede mo cheldecheduch. Don't forget, kid a diak de family er a Merikel. Kid a independent island nation. Every 15 years, e kede mo dechokl a cheldecheduch er a financial pact, le ng dimlak de guarantee er a kot el uchul el uase tia sebechel el ngoikemiu el 40 years, 50 years. E? El a te mla mer el chelecha el second el time de review, e mo kodir a third time. I see. Se amendment er a compact. To me it is. Le sel kirel meeting er a 39 a bla el sel di tirka el tirka. Se ngar er ngii a authority er a administration el di kirullii el diak lousbech er a referendum er a beluu er a Belau. Don't forget, a Belau a mlo er a referendum el rullii tia. I see. E mlo diak el sebechel a Merikel el kongei er a little piece of it. Me kede mlo amend er a kempo er kid el accommodate er tiang. E kid a end result er tia el rokui el tekoi ng soad el mo independent. Se a de ngiluu er a rechad er a Belau er a 1980. Se er a lebo er ngii a, ng kekerei el margin a differences, and we decide to go on our own. Di se, a di kuk tia comment se. E diak mengedecheduch er a president er a tia kid el after aikang. President a mlo ko el uasei. Ta er a diak dodengelii a uasei, sel tia el compact a ikel three el, ikang a 15 year, first 15 years, second 15 years, e sel ngar er ngii a 10 years. 15, 15, 10. Ng uasei tia kid el 20 years a diak el eliminate er se kid el sel third time. Uasei, ngar er ngii ng di kede ousbech er ngii el mo meet e mesaod. A da, ng di. Kede mandate el mo dengchokl e mle er a uldesuir a rechad er a Belau el uasei, kid ng di le soad er tiang. Kid a sebeched el mo er isei e decide el mo independent e diak dousbech er a Merikel. Kede ousbech er a security er ngii el merekong. Di ng diak dousbech er ngii el subsidize er kid er a anything. Oh, I see. Okay, okay. Sei kid a kumdasu e ng part er a original deal. Ng di a kuk di me, Oh, I see. So, tia el compact agreement, sel entire compact a cherrungel. Ng di tia el cheldecheduch a takes place er sel section 432 er a compact el open up aika kid el kede mo mesaod. Mesaod er a financial pact only. I see. El a sel amend er sel year, 10 years later. Se ng financial amendment er a policy. That was a policy el bla le create er ngii by referendum. To me. Le ng a Belau a se kede nguu sel year 39. Oh, sei kid el, Oh, sei kid el sel third time. One 40th year, Oh, 40th year. E mo dengchokl e kau kede ngar er a Belau el rokui el uasei, kid ng di le soad el sechelil tia el Merikel. I see. Yeah. Le, don't forget, kid a mle tir el sechelil a anybody. Ng di mlo diak el sebeched el di kid el protect er kid a doltirakl er a beluulechad el rokir. Me a Merikel a mlo try el negotiate kid me kid el uasei, ki bo protect er kemiu le ng aika kid el enemy el dechelebangel. Dimlak a ta er a taem el A le ng diak el enemy er kid. Oh, ng dimlak a ta el ngar er ngii a enemy er kid. A Merikel a ousbech er kid el defend er kid. Oh, dimlak a ta er a taem el dul uasei, oh, ng diak a di merekong el sechelimiu. Ng diak. A sel argument a sei, tirka el chad er a Merikel a di merekong el protect er kid. Sel defense er a Merikel, se perpetuity, se ng uaisei el term. Ng di tia el operation er a government er kid a sebeched el decide se merekong, enough, ng diak kim lmuut el ousbech er kemiu. Sei kid a dousbech sel third time el mo dengchokl e ng, alta ng diak mo dengchokl kid me a Merikel, kede mo dengchokl a delongeled e subedii a Merikel el uasei, this is it. A year 50, that'll be it. El a sei kid a kumdasu el uasei, ng kirir a rechad er a Belau el rokui el mo dengchokl e mo er ngii a referendum el kirel. El uasei kid kede melemolem er tia el Compact of Free Association, a dang kede jump out el mo island nation e independent e rullii a treaty er kid me a Merikel, or what. Ng di a kumdasu a di dengar tia di decide er sei, e ng something el kirel question. Me a ungil, oi, me ng tia el kot e, sel domes er tia el tekoi er a elii el ulemart er sel MOU el mo lmuut er a elii Middle East. E le a kuk mle initial er a kuk beches el agreement el diak dua se ngerang er a chelsel. E le a, te le a kuk mo berrotel el mo lmuut er a saing er a New Guinea. A kumdasu e, a sel bo dungil el omes e kid el kuk mla meketeket el chad. E omes er tia el teletelel omesodel a tia kid el review agreement er a compact. Ng kmal telemall a urerel tiang. Le ng, chimo er a tekoi a kumes e ng bo de honest. A rechad el negotiate el domes er tirka el mekekerei el buik a last 2 years. Di omes er tir, dirkak a ta el experience er tir el negotiate er a compact. Me a lechub e ngii di el tekoi er a treaty er a delongelel a beluu. A kumes me ak kmo se kid a rechad er a Belau a kmal kired el mo medengei el uasei, sel doruul a tekoi, tia el teletael er a omerellel a tekoi me a rechad el involve er ngii a klou a ultutelel el di ua tia el tekoi el mo saod er ngii. Me a uchul me ng kid a rechad er a Belau a siukang er kid sel lsekum kede mo, kede ngar er a cheldecheduch me a lechub e kede ngar er a negotiation me a telbiil, e kede mo melai er tirke el semmong el meduch el ngar er a beluu. Alta ng diak, kede mo melai er tir el mo obengked e mo omtechei er kid, olengeseu er kid el mo. Me a kumes er tia el omeruul e sel di start, tirka el mekekerei el buik, of course, e te ngar er ngii a skuul. E ngeasek. E a omdasu a sensibility. Ng di a delongelel a beluu, sel mo saod e ng kmal entirely different. Me a kot e sel mesaod er sel ngilbetii, sel ulebongel el eim el rak er a 2039 el mo er a 2044. A kmal kirir el medengei a kmo te uleker er a rechad el mle involve er a negotiation. Ua e sei kid a mlo er ngii. E a omsaod, e a kot e sei a mle meskid a ioiur sel taem er a 2039. Kede mo mesaod sei kid e kede mla er ker el mei. Me ng mo sebeched el kuk, me a kede mekerang, kede di ko 2044 a di kim di. E sei, merekong, goodbye. E mo di kid el. Me ng sei a kmal klou a ultutelel e ng kede mle intentionally kede rullii a sei, a ta er a kmal mle cheldecheduch er a sel, er a delongelel a negotiators er a Belau a dilu el uasei, sel taem a lta Merikel a kuk mla mo mechitechut el beluu er a beluulechad. A lta ng dikea el mesisiich el ua chelechang. Me ng kuk sebeched el kuk, e kid a mla stuck. Peace er a beluulechad. O, e kid a kuk mla stuck er a el kuk mla mo mesisiich, e bla bo el enemy er a kid el enemy er a Merikel. Me ng aike kid a kmal klou a ultutelel, e ak kmal lomdasu el sel kot el mo er ngii a negotiation, kumes tirka el buik, me aike el siasing er tir, mo mesa ruk, tirka ngar er a mla diak a chimo el klou el chad, e mla ngar er a experience er a rechad er a Belau, ngar er ngii a rechad er a llach, a rechad er a Belau me a politicians, mla ngar er aika el cheldecheduch. At least a ko se, a Hokkons a mla er ngii, ngak a mla er ngii. Me a betok el chad a mla er ngii el ngar er a Belau er chelecha el sils, me a uaia Joshua el mla er a, aika me a Johnson, me a uaia Tommy me tirka el chad, ki lotu ngar sei kid el, a lebo uaisei er kemiu. Aike el negotiation er a Merikel e ngak a mle involve er a 1981, er a temel a Haruo el mei. A kumes er ngii, sel debo er aike kid e ngar er ngii tirke el mechuodel el ketebiob el chad er a llach er a Merikel. Mla ngar er a negotiation over er a beluulechad. Sel debo te kmal di oklobengterir tirka el. E sel bo el ikang, e te mo confer er tir, sel bo el ikang, e te kuk mo dmak e. Le ng kired el mo medengei el uasei aika el cheldecheduch er a buai, me a negotiation a delongelel a beluu me a rechad, a require a experience er ngii. Kmal di kisa el uasei, ngka el olek er a kaleb el master degree er a business. Dirkak ta el kisa el negotiate. Bai de kmal mle involve er a negotiation el obengkemam. Me ng di kudengei el uasei, tirka te omdasu el uasei, aika el decherir a tekoi er a ochur, me a tekoi er a siobai. Sebechem el translate el mo er a negotiation a delongelel a beluu. Me ng kmal, sel kumes er tiang a kmal chetik sel domes er a ochur. Me kom medengei el uasei 7.1 billion aike el udoud el Merikel a otobed aika kid el mo er aika el kldei el beluu. E kid a nguu a less than 1 billion. E a Marshall me a FSM a split er a 6 billion. Kumes a FSM a 3 klou, Marshall a 2 point some, a FSM a 3 point some. E a mondai er chelecha el sils a kid a kot el kmeed er a Sina. E kid tia mla mekurs el mo part er tia kid el defense, Indochina defense. Me a beluad a dotrur er chelechang el mo er a, el mo kengau er chelechang. Me kid a kot el oba klisiich, e sel kmal mistake, sel kim di tiang el cheldecheduch er a chelecha el rak. Alii, kid a mo lmuut er a next year, a 2024. Me kilong mo merek a negotiation er a FSM me a Marshall, e kid a mo mesedech el kuk bargain nguu a ochur el mo er bab. Sel bo domes er ngii, ng inexperience. Te ngeasek, e kid a mo honest, e kmo tirka oled me a rechad, uasei, you know, sel doruul a tekoi. Ng diak a sebechir el uasei, o, tirka, kemiu a mla mo rubak, me a mla mo diak. Ng kired el kudmeklii tiang. Le uchul me te kmal a beluu, sei kid el chad el orreched. Ngak a kmal omes tia el udoud el uasei, e a kmal mekngit a renguk er ngii el uasei, tia ngera me dimlak louchais er tia kid el memorandum, el mo at least a rechad er a Congress me a rubekul Belau, tirka el mengeteklel, me a re governors. Ng mle sebechir el berrotel el kuk di ngar er a chelsel a rumo, e oba el mei er chelechang, e ua el buil, ngii me el buil, e te bo di mo er a rechad er a Senate, e ngak a kuk mo ngar er ngii a tilechakl el di direct. Kom dasu, kede mei er chelecha el sils e kede kmal otuu er a ngerel. Diak, kid a kmal ungil a temed. E le ngak a mo rullii tia kid el last round er kid el mo lightning round. E le ngak a orrenges a podcast er a bek el tutau, e ngar er ngii a kot el podcast el kulemes er ngii el Work and Life, ng Adam Grant, ngkang a organizational psychologist er a Tel Aviv University er a Israel. E ng blechoel sel interview er a guest el mo er ngii sel bo last, sei, this is the lightning round. Lightning round. Me ng lightning round, me kede di mereched, okay, me ak meskau a 90 seconds, 90 seconds, 90 seconds, e kede ousbech a program er kid. Ng kora Mister Henry. Okay, diak, ungil. Kede mesaod a tekoi er a compact. Sel kot el mesaod a tekoi er a compact, e a part er ngii el kmo se kom build er a highway er a Babeldaob, el kemiu a build er ngii e pay for it. Ak kmo se ngera me tia el second round, ng diak el sebeched el kuk kmo se ng rullii a hospital er kemam, a lebo improve er a airport me a school, aside from just the money. That's the big question, me se ngera me a negotiators dimlak el do that. Okay, number two, aika kid el kede mesaod a graduation. Most of our children a mass scholarship, grants, e mo er a Merikel, e sel bo er a Merikel e ng mereng er tir a lmuut el mei e kmal betok a ureor er sei. A question a kmo se ngera me ng diak el bo er a Huriping. A skuul er sei a, they speak English. E betok er tir a graduate, e tirka kid el engineers a ngar tiang, me a CPA er tir a ngar tiang el olengeseu er kid. E kmal cheap a tuition er tir, e kmeed, 32 hours away. Ak kmo se, ak mo er a tekoi me a scholarship board, ak kmo se, aki bai meskemiu a scholarship me a Huriping, el full scholarship, e mesterir a incentive me te mo er sei, instead el mesterir a grant me a loan el mo er a Merikel e di mo diak el lmuut el mei. Something that they should really consider. Sei. Ua, Mister Urudo. Mister Kosole, oi. Ko el ta el krengesii tia el cheldecheduch el uaseng bisebus. Tia el beches el bla mdi, e se bisebus a se kmal di mereched el tekoi. Kmal aki mo mereched. A kmal di tia kid. Kuk, e lak de mla nguu a compact, e mla choitii a mera, a becheleleu el chad el merreder er kid el olab a boes. E a skulel a telemall, me a experience. Le kumes a ikel skulel, e ng dirkak a ta el, ng diak a ta el police work el ngar sel record er ngii. Me a dirrek, me a sel skulel me a bechachau, me ng diak kudengei el uase, ngka el president er chelechang a mla mo rullii a rechad er a Belau el uase ng diak a ultutelel a skuul, sebechem el di mecherar a degree er kau, tebedii e merekong mo oureor. Me sei kid a chimo el kmal meringel er a uldesuek me a Senate hold a public hearing er ngka el chad me ngike el deputy el mo kudmeklii tia el hearing el kudmokl er ngii a Senator Isechal, dimlak bo lemerek e medechel. Bai, ka bo er a idung. Ngar er ngii a sel signature el mo er ngii er a Lukilei. A mle kirel a president er a Merikel el mo er a Lukilei, a uchul me ng mle klou el tekoi a mo er a Lukilei. Ng di ngar er ngii a mondai er a beluu er a Merikel, me klou el mondai er a delongelir a rechim er a Merikel, me a president a diak sel tuobed er a Merikel. Me a question er ngak a uase, a senator me a rubekul Belau a mle boycott er tia el meeting er a elii. A mondai el ngar er a Belau a kuk klou er tia el signature. A government er tir a di mo ignore er tirkang e mo sain er ngii. Se question er ngak el kumdasu. A kumdasu e ng tia el dilubech er a elii a diak el sebechem el uaseng te mlo mechesang a re senators. They practically boycotted. Dimlak el show up. Tia beluu er a Merikel a mle ngii a diak el show up el kuk uase a president er kid me a negotiating team er ngii a kirir el omes el bedul tia el beluu first. Le ng a Belau a mo dengelii el beluu. Sel explode, explode. Second, ak di nguu a 10 second. 30 years ago, 4 years er a dollar compact, e a remechesil Belau a mera er a rael el stop er tia el tekoi el ngetir el mo chad er a ngodech el beluu. Elii, a remechesil Belau a mera er a medal a rael el oltaut er tia el tekoi. I'm just saying that. Tia, kemiu a kmal mesaul, tedei el rubak e. Bo kumtechei er kid a ngar tia el program er a Kausisechakl, le kid el kora ngar er a medal a TV me tirka kid el ngeleked el orrurt er tiang a oumesechel el tuobed el mo er a buai. El congratulate er tirke el tilobed er a PCC er tia el mlo merek el Sunday, te 122. Te ngar er ngii a Rokai me a Teuid el tilobed el ngmai a degree er tir er a PCC. E ngar er ngii a Luich me a Teai el ngilai a master degree er tir el okiu sel cohort program el oltobed er ngii a San Diego State University. E mla er ngii a Teuid el ngeleked el tilobed er sel Adult Palau High School. Ng kmal ungil a rengud el mesa sei kid el ngelekel Belau el mla ngmasech er a ta er a daob er a klalo. E chelecha el merael el mong e a PCC a mla mechelii a graduation. Me ng betok a graduation el merael el mei. E a kumdasu a next graduation a diak kudengei el uase ng mo Emmaus, a kumdasu a mo Emmaus. E sel mo rokir a Palau High School June 21. E a delongelel a ikei, e ng ngar er ngii a promotion days er a public elementary school, me a private mission schools er a beluu er a Belau. Me ak dirrek el kmal di mo nguu tia el techall, e dirrek el kmal di wish them well, e congratulate er tir. Tirka el ngeleked, me a re parents el tir a ulemecheliu er tir e te tobed er a skuul. Kmal di mei er tiang, e kom kmal mesulang, me sel kuk lemei el belsechel e de lmuut el mei e kasoes. Mesulang.